Bueno, nos por mira ku hustisia a vense atrobe. Ok, ami ta un ambtenaar, m'a traha 35 aña duro pa e pais akinan i semper m'a traha na bienestar di e pueblo. Di di grandi te chikito, m'a traha na bienestar di nan, sin wak ta ken nan ta, etcetera. I mi ta ta hopi trankilo durante di e durante di behandeling pasobra Un hende sa ki kon m'a traha i kon kon semper m'a traha i esei ta Señor sa esei, p'esei esei ta ta trankilisá mi. Nos ta contento cu e decision di e huez. E huez a wak, nos a trece nos defensa dilanti y e huez a wak y el a comprende nos defensa y mi ta kere cu esey ta e unico decision cu por a tuma den e caso aki. Mi cliente manera el a bisa, ta un persona cu semper a traha Ku na eer en geweten manera nan ta bisa y ya esei nos por bisa ku nos ta contento con e huez a tuma su decision.